Мәктәп укучылары кышкы каникулдардан сыкты. Алда яуаплы һәм оҙон уку сиреге көтә. Үсмерҙәрҙе нисек эшкә көйләргә, физик сәләмәтлекте һаҡлау өсөн рухи иммунитетты нисек көйләргә хаҡта һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө ҡалаһының социаль психологик ярҙам итеү үҙәге психологы Эльвира Байназарова. Һаумыһығыҙ. Хәйер. Эльвира Мисәнда, бына оҙайлы каникулдардан сығыу, ул балалар өсөн генә түгел, хатта өлкәндәр өсөн дә үҙенә күрә бер психологик барьер булып тора. Бына ошондай шарттарда балаларҙы нисек көн тәртибен күҙәтергә, гомумән эшкә нисек көйләргә балаларҙы? Әлбиттә, ул өлкәндәрҙә, ул оҙайлы каникулдарда үҙҙәрен-үҙҙәре иркәләтеп ала тип әйтәйек инде. Һәр бер кешенең үҙенең үнсәлеге була. Нисек ул оҙайлы көн тәртибенә инеп китеүе. Ҡайбер кеше оҙаҡ инә, ҡайбер кеше еңел генә инеп китә. Дөйөм кәңәштәр юҡ тимәк? Дөйөм кәңәштәр юҡ. Үҙегеҙҙе тойоп, үҙегеҙ нисек иртәгә көнгә эшкә барырға, уйығыҙҙы үҙегеҙ күҙәтә алағыҙ һәм артабан үҙегеҙҙең хәлегеҙҙе хәл итәгеҙ. Ярай, үҙебеҙ менән асыҡланды икән, балалар менән нисек? Балалар менән ҡайыр ваҡыт шундай күҙәтеү бар. Бар, ят, иртәгә һиңә мәктәпкә, үҙең ятмайың. Һин үҙең ятмағасың, балаңды ҡайҙа ятҡырға, ҡайҙа һине алып барып ятҡырға уйлайың. Үҙең ниндәй өлгө күрһәтәһең? Иң алда үҙ тәрбиә башларға тейеш, һәм әсә булараҡ, ата булараҡ, һәм артабан балаң менән бергә маҡсаттар ҡуйып, балаң менән бергә ниндейҙер уйлашыуҙар, фекерҙәр, иртәгә мәктәпкә бит әле, әйҙә нисек ул бала үҙе, ҙурыраҡ бала үҙен үҙе контролдә тоторға тейеш, бәләкәй баланы өйрәтергә кәрәк. Һөйләшергә кәрәк, ни өсөн беҙ хәҙер ятабыҙ, бар ят тигән генә һүҙ түгел бит инде. Шулай итеп дәфтәрҙәреңде йый тигән генә түгел бит инде. Беҙгә шулай итеп барыр өсөн ни өсөн кәрәк? Әйҙә бергә уйлайыҡ әле, ул бала үҙе фекер йөрөтөп, үҙенә маҡсат ҡуйырға тейеш тимәк. Маҡсат, маҡсаттан тышта үҙе уйлап, фекерләп өйрәнергә тейеш. Беҙ бит өлкән булараҡ уға бар эшләтибеҙ. Беҙ бит аны ҡасандыр үҙебеҙҙең уйыбыҙға, фекеребеҙгә һалып алғанбыҙ, ә уның әле фекерендә, уйында юҡ. Уға өйрәтергә кәрәк, ул шул фекерҙе үҙе һалып алырға тейеш. Яғни балаға бына торҙоҡта бар ята һал, сәғәт инде 11-нсе китте, йоҡлай һал, иртәгә йоҡлап ҡалаһың, шуна дәресеңә һуңлайһың, ундай һүҙҙәр булырға тейештер бала. Улай булһа, бала ҡапма-ҡаршы ҡылыҡҡа киләсәк. Үҙе ятмай, нисек мине ул ятҡыра. Ул үҙе әйтергә тейеш. Иртәнсә һорауҙар. Мына иртәгә нисек торорың икән, уйлайыңмы, юҡмы? Мына баланы нисектер үҙенә үҙе яуаплылыҡ алып, үҙенең решение тип әйтәйек инде. Үҙе ҡарар, хәл итергә тейеш, һәм үҙе ынтылырға тейеш. Беҙ генә әйткәндән генә эшләргә тейеш түгел, үҙе маҡсаттар ҡуйырға өйрәнергә тейеш бәлки саҡтан. Яғни беҙ үҙебеҙ ҙә кешебеҙгә ниндәйҙер эш ҡушҡандан ғына үҙгәреп китмәйбеҙ. Шулай бит, тимәк, балабыҙ да шулай, баланы айырым шәхес, айырым кеше итеп күреү кәрәк. Әлбиттә. Әйтеүебеҙсә, был өсөнсө сирек оҙайлы һәм яуаплы сиректәрҙең береһе, сөнки бында инде 7 имтихандарға әҙерлек башлана. Ул да булһа берҙәм дәүләт имтиханы һәм йомғаҡ аттестацион эштәр. Бына ошондай яуаплы осорҙа балалар менән нисек һөйләшергә, ғөмүмән бына рухи именлекте нисек һаҡларға ошондай көсөргәнешле осорҙа тип әйтәйек. Иң алда үҙебеҙҙе тынысланырға тейешбеҙ. Сөнки ул имтихандарға улар ҡасанан бирле әҙерләнәләр. Ул имтихан, ошо мәктәпте бөтөү, ул нисәмә йылдар буйы ошо белемде ҡабул итеп, белем алған белемен тикшереү генә тип ҡарарға. Ул һорауҙы ныҡ ҡабарталар, мәктәптә лә ҡабарталар, өйҙә лә ҡабартһағыҙ ул һорауҙы, һеҙ балағыҙға нисек ярҙам итәгеҙме? Әлбиттә, уларға ышаныу тойоуҙарын бирергә кәрәк. Һин бит уҡының, һин бит белдең, һин бит ошоно беләһең, һинән ошонан тыш, мәктәптән биргән һорауҙарҙы, мәктәптән биргән тыш, белемдәрҙән тыш һорамайҙар бит инде. Шуға һин әҙерләнәһең тигән. Һәм мына ошондай бар әйтем бар, филде лә ашарға була, әммә тик уны бүлер кәрәк. Шуға филде лә ашарға була, белемде лә шулай уҡ имтиханға ла әҙерләнергә була, әммә тик уны бүлеп, уның адымдарын яҙып, мына көн һайын
нисәлер вакыт мин ошо имтихандарга әзерләнергә тиешмен дигән бала үзенә үзе испатларга тиеш һәм үзенә үзе ул әйтергә тиеш. Әйе, мин бүгенге тәртибемә ярты сәгатемне шул фәнгә бирәм, икенче фәнгә дип ул үзенә үзе әзерләргә тиеш. Әгәр дә филдә ашап булмаһа, ягъни имтиханда әзерләнә алмаһа, бирә алмаһа. Ул вакытта хәзер үк бүгенге көндә үк дәфтәрегезне ак битталагыз, уртага бүләгез һәм 2 сорау язагыз. Мин имтиханды һәйбәт бирһәм, нимә була? Һәм имтиханды бирмәһәм, нинди була? Без төрле сценарий үзебезгә корырга тиешбез. Чөнки без бирәм дип барганда төрле хәлләр була. Имтихан ул кәрт уйны тиде шул. Әйе, шул бирәм дип бармаһа, капыл аптырап калмаслык булһын. Мин бирһәм шул була, бирмәһәм шул була дигән ул сценарий корырга тиеш. Гомумән психологлар бына ошо ак кагызга 2гә бүлеп язу дигән практиканы еш кына кәңәштеләр. Димәк, ул эшләй бу. Мотлак языр кирәк, чөнки моны без уйлап карагыз, фикер башыбызга керә һәм тәнибез аша без язабыз сценарийды. Димәк, без әзербез. Без стрессыбызды, шул язган кагызда без үзебезнең стрессыбызды һәм борсылуларыбызды халып сыгабыз. Димәк, монда борсылырлык күп хорозлар да килеп тауырга тиеш түгел. Бирмәһәм шулай була, бирһәм шулай була. Тынычланырга һәм әлбәттә максаттар куеп, яйлап, үзебезнең көн һайын тырышып, көз түгеп, энергиябызны алып, әзерләнеп һәм ышанычлы барып җитәргә кирәк имтихандарга. Мәктәп ул бит балаларның уку урыны гына түгел, ул балаларның аралашу урыны ла. Һәм бына ошо аралашу һөҗүмтәһендә төрле күңелһез хәлләр килеп сыкмаган өчен мәктәп укучылары арасында экстремистик идеяларны искәртү буенча документка кул куелды шу көндәрдә. Уның буенча мәктәп укучыларын ниндидер тест эшләргә кирәк, я булмаһа уларның социаль сәхифәләрен күзәтеп бару. Бына бу нитиклем бүген актуаль ошондый караштар, ошондый документтар. Ул бик актуаль, бер ягынан хөкүмәттә безнең балаларны хөкүмәт ярдәм булырга тиеш безнең балаларны тәрбияләшергә. Чөнки без үзебез социаль селтәрдә үзебезне күзәтеп, атасларның елкәһенә генә халу түгел. Юк, улай гына түгел. Бер ягынан без әйдәгез карайык әле шундый яктан. Интернет ул корал. Менә коралды ничек кулланалабыз? Әгәр дә ул коралды без контрольһез кулландырабыз икән бала әлбәттә төрле куркыныч хәлләргә барып җитә ала. Баланы контрольдә тотып, ни өчен бу интернетка утырам? Монда нимә алгың килә? Монда нимә тапкың килә? Шулык имтихандарга әйләнәһеңме, әллә икенче максатта кулланаһыңмы? Әлбәттә. Һәм шулай ук интернет менән нык бала мавыгып китһә, көне-төне унда булһа, уның клиптовое мышление һәм еңеллек, ул еңел, это нереальный мир. Менә рус әйткәндә, реальный мир, уход от реального мира ул уенга китә. Я уенга, я интернетка. Ул бит анһат ул тормай, аны эзләмәй. Ул астыла, караныла, шул моментта эсенә сумды еңеллек. Һәм сыктыла онытты төбәтәй. Сыктыла онытты. Шуга без минең каравымса, ата-әсә ул интернеттан һезнең эргәгездә булһын өчен, ул мауктыргыс балаһын уның эргәһендә булгыһы килерлек итеп тәрбияләргә тиеш һәм интернетты кораллама кулландырырлык итеп. Чөнки ул интернет менән һеҙҙе алыштырырга тейеш түгел. Шуныһы бар. Чөнки бөтә дөньяны интернетка алыштырган балалар да бар. Бына һеҙ республиканың ата-әсәләр комитетын етәкләйһегеҙ һәм ошо комитет етәксеһе булараҡ әйтегеҙ әле. Бары тик мәктәпкә генә япһарып ҡалыу да дөрөҫ түгел, шулай бит социаль сәхифәләрҙе тикшереү. Әлбиттә, бала менән мөнәсәбәт булырга тейеш. Бала менән тыгыз бәйге булырга тейеш. Бит бәйләнештә булырга тейеш. Бит нимә менән тынала, нимә бит балаларыбызды ни өчен тотабыз? Буның өсөн көне-төнө тик бала менән генә йәшәү кәрәкме? Юк. Бына һез шулай дип әйткәндә, психологта шулай дип әйткәндә, мин шулай күҙ алдына килтерәм, әммә мин эш кешеһе һәм бала менән көне-төнө уны күҙәтеп тора алмайым. Һәм күпселек ата-әсәләр республикала шулай. Кискеһен кайы вакытта һез уның менән күрешәгез, бала һеҙгә үҙенең көн эсендә нимә менән шөғөлләнгәнен һөйләп бирһә, һеҙ русса әйткәндә безоценочное слушание дип әйтәйек.
без оценочное слушание. Ул һеҙгә ышаныслы үҙенең хис-тойғоларын, бөтөн булган нимә менән яшәгәнен ул һеҙгә сисеп асып бирергә тейеш. Ана шул була, тимәк, бала менән бәйләнеш булдыру, уны күҙәтеү, тимәк. Ул әгәр дә ул һеҙгә һөйләй башлана, мына мин шул малай менән шайтып уйнаным тиһәм, ах, һин нишәп уның уйнаның тиһәң, әлбиттә ул икенсе тапкыр һөйләмәй. Мин был малай менән уйнаганда минең әсәйем әрләнә бит әле. Мин һиңә һөйләмәйем. Юк, безоценочное слушание. Әгәр дә үҙенең балагыҙ менән тығыҙ бәйләнештә булғыһыҙ килә, безоценочное слушание. Әлбиттә, фекер алышыр кәрәк. Әрләргә ярамай. Аңлатырга кәрәк. Ул бала өйрәнә. Ул был дөнья менән ул яңы саҡ таныша. Һеҙ таныша үткәнегеҙ өлкәнһегеҙ, ә ул яңы ғына таныша. Ул танышҡанда һеҙ уның менән дуҫ булығыҙ. Бына иң мөһиме. Шулай итеп, бына әлеге вакытта омикрон яна тиҙәр балаларға, улар был яңы штамға тиҙ бирешеүсән тиҙәр. Һәм әлбиттә бына ошо физик һаулығыбыҙ ныҡ булһын өсөн беҙҙең рухи яҡтан иммунитетыбыҙ да көслө булырға тейеш. Бына ошо йәһәттән ата-әсәләргә һәм уҡыусыларға һеҙҙән кәңәштәр. Иң алда эмоциональ яҡтан тыныс булырға кәрәк. Ҡурҡырға ярамай. Беҙ ҡурҡҡан саҡта тиҙ генә ул ауырыу йәбешергә тип уйлайым инде. Иң алда үҙебеҙгә әйтергә тейешбеҙ. Беҙ сынығабыҙ. Физик яҡтан, эмоциональ яҡтан. Һәм шул уҡ ҡурҡмайынса үҙебеҙҙең ғәҙәти эштәребеҙҙе алып барабыҙ. Әлбиттә, витаминдар эсер кәрәк, әлбиттә, саф һауалар йөрөр кәрәк, әлбиттә, кискен ваҡытында ятырға, иртәнсәк ваҡытында торорға. Ул ваҡытта беҙгә омикронда ҡурҡыныс булмаҫ дип әйтерлек. Ҙур рәхмәт һеҙгә кәңәштәрегеҙгә, уңыштар теләйбеҙ эшегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, бөгөн беҙҙең студияла Өфө-Ҡаланың социаль психологик ярҙам итеү үҙәге психологы һәм республиканың ата-әсәләр комитеты етәксеһе Эльвира Байназарова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.